Bienh Hungh dinc yiem naaiv gorngv waac nquenc maaih mbuo Iu-Mienh 300 lengh cin yiem naaiv norm gorngv waac nquenc. Lorz mv buatc aqv. Lorz mv buatc, njiec haaix kangx butv jaax, lorz mv buatc. Horpc yie mbuo guix naaiv biouv, zorqv ninh aqc njiec naaiv. Naaiv nor yie se 盼望之靈尾. Mbuo mienh gorngv 盼, Bienh Hungh nyei lingh wuonh, lingh weic. Ninh nyei weic, ninh nyei weic se yiem naaiv. Wuonh baeqv. Wuonh baeqv. 其实就是把盘龙请过来。 Mbuo dorh ninh wuonh hietv naaiv, mbuo zoux haaix nyungc nyei fai? Mbuo dorh ninh lingh wuonh daaih hietv naaiv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, cingv ninh daaih fai hnangv nor zoux? Mbuo zuqc cingv ninh lingh wuonh daaih fai mbuo hnangv nor zoux cingx dorh ninh lingh wuonh daaih naaiv zaangc. Cingv taux naaiv daaih. Cingv taux naaiv. 他入住这个公庙。 1915年，美国nyei mienh muoz fungx ninh zinh ndaangc guix naaiv norm Bienh Hungh, naaiv se mbuo nyei taaih ong. Guix naaiv norm Bienh Hungh, naaiv taaih ong, yungz 62 mienh muoz zeiz maah. Guv dauh, guv dauh, guix naaiv norm bauv, guix naaiv norm dinc, mbuo maaih haaix nor, i nor, buo nor, biei nor, biaa nor, i maaih, 92 nor, 92 mienh muoz caengx guix daaih. 92 muoz caengx guix daaih. Caengx guix daaih. Naaiv Bienh Hungh dinc naaiv duqv guix nyei. Naaiv Bienh Hungh dinc naaiv guix, ziouc gorngv mbuo mienh 92 mienh muoz caengx guix nyei. Wuov zanc Meiv Guoqv nyei sux baeqv mienh muoz guix daaih, yie caux ninh mbuo gorngv, 1915 hnyangx guix daaih, yie caux ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ziouc, mbuo domh nzaih mbuo yaac domh nzaih zoux, domh nzaih domh hnyouv, jangx duqv. Laengz zingh oc, baeqv, laengz zingh gorngv bun mbuo muangx oc, laengz zingh baeqv, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Bienh Hungh dinc, Bienh Hungh buov youc, baeqv maaih siouc nyei. Baeqv yaac maaih siouc nyei. 对了，这里没有必要去争论，是不是？ Zeiz, zeiz, zeiz. Zeiz, zeiz, laengz zingh. Yie nyei mbuox heuc Zeuz Guei Hin. Zeuz Guei Hin. Zaux, Zaux Cai Sing. Oh, Zaux Guei Sing. Yie yiem Meiv Guoqv daaih. Meiv Guoqv hnangv nor. Yie maaih Ziou, Jaa Ziou, Jaa Ziou. Ziou. 我们聊着米酒就可以了。 Da'yietv dauh. Bungx Ceng Gueix. Da'nyeic dauh, Bienh Wuov Dorh. Daaih ninh yiem sieqv dorn Meix. Yie mbuo dongh njoux. Da'feix dauh, Ziou Yunh Cing. Daaih ninh sieqv dorn Bienh Lai Gueix, fingx Bienh nyei. Hnangv heix haic baeqv guangc ziangh hoc daaih zipv mbuo nyanc aanx. Longx hnyouv haic, baeqv zipv yie mbuo nyanc longx aanx. Cing lai nangc. Cing lai nangc. Meih mbuo gauh, meih mbuo gauh maiv yiem eix aqv. Yie maiv deix guaax daaih njoux aac. Guangc Zou nyei. Ih daaih naaiv dauh yiem naaiv Jangx-Fai nyei, Baeqc Saeqv nyei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv heuc Ying nor hnangv. La'bungx mienh. Ih daaih naaiv dauh sieqv dorn. Mv bei duqv. Naaiv dauh maaih dauh sieqv dorn yiem wuov bung, Baeqc Saeqv nyei sieqv dorn. Haaix. Yie zoux la'bieqv nyei. Caux naaiv dauh Leiz Kuv Gorx. Caux yie mbuo naaiv dauh Koi Cie nyei mienh. 东山标明，东岙标明，东岙，建交， 泉州的。 标明，标明。 Maaih naaiv dauh yie mbuo topv biouv naaiv dauh. Youz. 陪他们三个。 Longx hnyouv oc, longx hnyouv oc. Ih hnoi mbuo mbu'qiex longx haic duqv taux naaiv daaih Cien Jaa Dongv, wuov fangx, Bienh Hungh fangx gu'nguaaic haav gu'nguaaic wuov. Naaiv zinh ndaangc oix lamh taux 1000 hnyangx jiex daaih, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv biaux cuotv fatv nzaanx dorh ngongh jorng daaih, gaatv benx 12 hlengx, 12 nqanx daaih yietc fingx siou yietc hlengx, yietc fingx siou yietc hlengx, yietc nqanx. Liuz aqv, fatv biaux cuotv ziouc dingh bun wuov 500 hnyangx bun da'nqaang nor, daaih maiv maaih mienh da'nqaang benx. Ih hnoi mbuo taux naaiv daaih duqv buangh. Gorngv deix hnangv bun mbuo hiuv. Yie mbuo siec dauh, juqv dauh Meiv Guoqv mienh daaih taux naaiv mbuo Cien Jaa Dongx, loz-hnoi mbuo ong-taaix mbuo yiem nyei ziangh hoc wuov. Liuz nzunc hnoi da'yietv dauh se maaih yie Ziouc Guei Hin Jien, da'nyeic dauh maaih Kungx Ceng Gueix, da'faam dauh maaih nduov Bienh Wuov Dorngh, da'feix dauh maaih ninh yiem sieqv dorn Meix Dangc, Meix Dangc mienh. Da'feix, da'hmz dauh se maaih ninh mbuo nyei Ziouc Yunh Cing, da'luoqc dauh maaih naaiv Leiz Lai Gueix, Bienh Lai Gueix. Yie mbuo dorh mbuo mienh mbuo mangc taux naaiv mbuo nyei Cien Jaa Dongx oc, yiem jiex wuov dangh mbuo yangh jauv mingh naaic mangc, laengz zingh camv. Cien Jaa Dongx, Bienh Hungh zueiz weic nyei dorngx. Ninh mbuo maaih 12 norm dongc, funx mbuo 12 fingx Iu-Mienh ninh nyei fun faqv, faatv gormx naaiv lungh ndiev. Yiem haaix norm deic-bung yaac maaih ninh nyei fun, maaih ninh nyei faqv. 各位美国的瑶亲们，大家好！今天很高兴跟我们的美国同胞赵桂仙先生，还有赵元清夫妇，庞武堂夫妇，还有洪成贵大姐，大家来到我们美丽的千家峒，来我瞻仰我们的盘王塑像，希望你们以后看到这个美好的中国，希望你们从美国经常回来，谢谢。 谢谢，谢谢啊。 Mbuo yiem naaiv Guangv Dong, Cien Jaa Dongh hmuangx, i hmuangv juangc coux bueix mv duqv. I gox juangc bueix mv duqv. Ga'sie mbuo daaih zoux kaeqv mienh. Mv baac gorngv mbuo i gox yiem biauv bueix duqv juangc coux zoux duqv hnangv. Mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv, mbuo zuqc hiuv taux naaiv Cien Jaa Dongh, mbuo kaeqv mienh yiem naaiv Cien Jaa Dongh zipv mbuo naaic, meih mbuo i hmuangv bueix, mv bun bueix gen oc. I hmuangv naaic oix zuqc bun nqoi bueix. Naaiv mbuo Cien Jaa Dongh Iu-Mienh zipv kaeqv ninh mbuo dorh zaah bun ndaangc. Nyanc hnaangx zouv yietc caeng lai hlo nyei, mbuo huing jienv ga'hlen yietc dauh yietc norm yienv. Huing duqv juqv dauh mingh lorz 10 dauh yiem mbuo huing zietc huing fong. Ninh mbuo nyanc hnaangx oix zuqc hopv diuv ndaangc liuz cingx daaih bun hnaangx kaeqv mienh. Ninh mbuo hnamv haic mbuo Iu-Mienh, mienh muoz-doic, mv gorngv yiem haaix norm ziou, yiem haaix norm fouv daaih, yiem haaix norm deic-bung daaih, ninh mbuo hnangv oix mbuo nyei zorng-zuqv, mbuo yaac oix ninh mbuo nyei zorng-zuqv. Mbuo yietc zungv tiuv zuqv lui-houx, ziux fangx liouh jienv nqa'haav hingv mangc zoux zingh ginx. Tov laengz zingh Iu-Mienh mienh muoz, 2017 hnyangx nyei Bienh Hungh zipv nzengc mbu'naaiv. Yietc zuangx Iu-Mienh dauh dauh maaih gorn, Bienh Hungh buv youc mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Tov laengz zingh.